napapanatiling supply para sa lahat. Maging fuel efficient. Siguraduhin ang walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, maupay, hayahay. Ang barangay at ang buhay. Hello, kabarangay, ka-break time, welcome ha aton pan-Lunes nga Liaw Libang. Break time, break time. Mayo ano kita yana? Mayo 18. Adi kita madarudalemdem ngan aton nakikita ha bawbaw, ha kalangitan, an arom. Natarihti na ngani didi ha syudad han Borongan. Gihinay la hiya, gihinay nga shower. Di pa naenged. Ala, ala. Tapos na an siyesta. Ngadi naman kita ha pahayahay. Deskanso anay, kumusta an weekend? O, nagpakapahuway na an mga na-busy niyan han mga graduation ceremonies. Congratulations once again ha mga victorious, madinaugon nga mga graduates. Ngan labi na ha mga maglipayon nga mga parents and families. Adi kami, Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, aton partner ha technical side, partners pala, kay duha hira. Aw, tulo. Ha transmitter room, hi Chief Tech Joey Policarpio, didi naman ha technical master control, hira Coach Yufen Buna Jr. ngan hi Engineer Mark Gagua. Ada kita ka alas 4, ha? Kumusta kamo? Ay, anay. Aton tutok yaban han aton bintana, an aton didi mga ka-break time ha live stream. Pira pa la kita? 3,000. Ada kinikita ko hi Baying Jennifer Golmatico. Kumusta kamo? Happy break time dida ha Can-abong. Uy, may-ada kita break time chika, ha? Kay yana nga, ano in, kanan adlaw la ini o kanan bulan, hala. An aton break time chika. Aba, saka bulan ngay-an ini nga pagtigaman. Param ka ba ka-break time? Nga yana nga adlaw amo in National, aba, yana nga bulan pala, ha? National Hypertension Awareness Month. Dinhi ha aton nasod, ano, national la hiya, diri international. So, dinhi ha Pilipinas, gintitigamnan ka-break time iton pagtaga awareness hiton hypertension. Mao pa ini nga pagpukaw ha at pagpasarang hit pagpahaluag hiton awareness o hibabroan mahiunong hiton hypertension. Baka maupay nga pagtag-usaon ta niyan, ano, an may-ada kita sinisiring nga mga kuan, herbal ways of treating high blood, siring ta pa, high blood. Nga aprobado hiton siyensya ngan hiton medicine o hit mga doktor. Maaram ka ba nga an hypertension o alta, high presyon, pressure, alta presyon, in tinatawag nga silent killer? Agsub, wara hini ipinakikita nga sintomas, sanglit damo ha aton an may hataas nga blood pressure nga diri man la nasabot nga tuo ta pa high blood ngay-an kita. Yana nga Mayo, gintitigamnan an National Hypertension Awareness Month. Pahinumdom ini ha aton nga tanan nga diri igbaliwara an kondisyon han aton dugo ngan han kasingkasing. Magpa-BP hin regular. Ayaw hulta nga malinop o magsuol it tingdol. An pag-check hiton blood pressure, asya la an paagi para hisabtan kon normal ini. Aada an igin-i-indicate didi an 120 over 80 paubos. Ibani an asin, ibani an pagkaon hin mga processed food. Ba, ini nga mga ipinaiiban. Siya pa da maada dida it merienda hit iba. Processed food, instant noodles, chichirya, ug sobra nga patis o toyo. Ay, kita nga mga Pinoy, ano? Diri nahihimo kon wara duduan. Ano an aton common nga duduan? Toyo, patis, asin nga linimunan. Giis, pitad, mag-ehersisyo o maglakat-lakat hin bisan la 30 minutos kada adlaw. Dida hit aton mga barangay hall. Ay, kumusta didto ha Barangay 4, Dolores? An aton didto mga opisyales han barangay. Kada Sabado nagzu-Zumba hira. Ba, kuno kag-iuupay ngay-an. Usa ka oras nga Zumba. Bisan an mga senior naapi, pero ginpapahinay-hinay. Binubutlaw na ngani. Pahuway kita pagdinungan hit mga bata-bata. Pero kuno, wow, kaupay talaga it feeling. Iba man kuno man, siring ni Kagawad Bibi. Iba man iton hulas hit Zumba, kumpara hit nga hinuhulasan ak dinhi trabaho ha balay. Hit pakabuhi. Iba hit talaga giupay. Tikang hit ulo ngadto hit trapadapa, pinanhuhulasan pag nagzu-Zumba. So, iba talaga, kinahanglan labot la hit mga karunhat ta dida hit aton mga kalalwasan, dara hit trabaho ha balay, paglaba, et cetera, et cetera. Kinahanglan talaga, may-ada la talaga oras para hin pag-ehersisyo. Urog pa it nga naabat ka na, pero nagpaparaso it nga imo lawas, tikang ha ulo, ngadi, nagtitikang it panhulas nga, panhulasi ha im nga todo-todo. Pero it sagdon, ano, hit mga kamag-araman, labi na it mga doktor, ayaw pagtitikang hin bisan ano nga exercise kon di ka la anay mapa-check up. Pa-check up la anay. Pero para hit mga seniors, walking na la, walking. O, ano, an mga mahilig han ballroom. Ini nga Zumba. Ay, di man ngay-an basta Zumba, di man ngay-an karuyag sidngon nga, it nga madagmit, permanente nga madagmit nga mga moves. Di man, may mga ngay-an, alalay la, siring pa man ni Kagawad Carmen. Alalay man la kuno it nagtututdo ha amon, gintututdoan kami para hit mga edad. So, ehersisyo. Maglakat-lakat, bisan la 30 minutos kada adlaw. Likyi an stress. Ay, asya ini, ano. Stress, likyan kon mahihimo. Ngan, bisyo. Ini talaga nga bisyo, ano. Kinahanglan nga likyan na. Ngan, sugad hit paninigarilyo, pagtustos, sobra nga pag-inom hin makaharubog. Siyempre, kinahanglan ko maturog hin sakto. Ay, igo ak dida. So, aton tigamnan, an kahimsugan in kayamanan. Health is wealth. Ayaw kahadlok pagpahiling ha doktor kon may mga duda o kon may family history hin sakit ha kasingkasing o kon di man hypertension. May kasusrupo ba nga tinatawag? Paki-flash dida, Engineer Mark, han aton graphics. National Hypertension Awareness Month yana nga Mayo. So, an aton break time, chika, ihinatag ko naman an giseryosohi, ano, nga parte. Hiunong han Hypertension Awareness Month. Yana, di na giseryosohi it baton. Break time, chika. Para ha im ka-break time, ano it mga paha-high blood? Oh, pwede seryosohon, pwede naman palaksi la, patilaksi, ha? Para ha im ano it mga paha-high blood? Ngan, siyempre, ano naman it pahuhuwas? Oh, ano it pahuhuwas it mga paha-high blood ha im? Siya adto an aton break time, chika. Hi, han mga joiners. As of this time, may-ada na kita 9,000. Hello, early birds. An aton oras, may-ada na kita, uy, 22 minutos na an nakalabay han alas 3. Ngadto na kita han aton short prayer, ano, kabarangay ngan ka-break time. Amay nga Dios, yana nga takna, nagpapasalamat kami han imo padayon nga kaluoy ngan grasya ha amon tagsa-tagsa nga imo mga anak. Salamat han pakapahuway namon han yana nga weekend. Yana nga bag-o nga semana, padayon kami nga napasakop ha imo, nga natawag kami ha imo, Ginoo. May-ada pagpapakumbaba, may pagpaubos ngan pagbasol, kun ano man an amon mga nabuhat ha imo atubangan nga diri kaangayan. Amay nga Dios, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, padayon kami nga nadaop, nadangop ha imo para hit amon nasod. Nag-aampo kami nga imo giyahan it mga Pilipino, kami nga mga God-fearing nga mga anak mo dinhi hini nga nag-uusaan nga nasyon nga imo iginhatag ha amon. Gindadalawhat namon, Ginoo, it imo maluluy-on nga kamot ngan makagarahom nga kamot nga imo kami pangunahan, imo kami buligan hini nga crucial point hit amon kinabuhi komo mga Pilipino. We pray for wisdom and integrity among our leaders in government. We pray for peace and order in our land. Nag-aampo kami para han mga kinahanglan han amon nasod. Labi na para ha mga komunidad nga apektado hin ano man nga mga kakurian, mga ayat. Lord, we believe and we know that you hold all things together. Hi ikaw an may-ada kapot han ngatanan. Hi ikaw an may-ada kontrol. Bisan pa han amon national life. And so we entrust to you everything that is happening in our country at this point, at this time, O God. Lord, bless the Philippines with truth, wisdom, peace, and provision. Ngan ha amon naman tagsa nga mga panginginahanglan isinasarig namon ha imo. Nagpapasalamat kami hit imo hura nga grasya nga ibinububo ha dirudilain nga aspeto hit amon kinabuhi. Padayon mo kami nga pun-an han imo paghigugma ngan kamurayaw. Para han mga nanginginahanglan hin katambalan, salamat han imo gahom nga nadaloy ha pagkayana, ngan ha ngatanan nga takna nga natawag kami ha imo. Nagpapasalamat han kusog, diri la pisikal nga lawas, kundi ha hunahuna, ha kasingkasing, ha amon kauhaw ha imo, ha espiritu, ha amon espiritual nga kinabuhi. Salamat nga ikaw an padayon nga labaw nga nagtatagbaw, nga nagpupuno, Ginoo. Padayon mo kami giyahan ngada han imo kaburut-on, ngada han imo plano nga maupay para ha amon. Thank you, O God, for giving comfort han mga namimingaw, han mga nabibido, ano man nga kawsa. Salamat han pagbaton han amon mga kamot nga inaalsa para han imo makagarahom nga kamot nga imo kami batonon, imo kami buligan. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Uy, naigo la ak ta bawal it mga mag-alat. Atod may linya dinhi. Kay tama nakaon hin orange, gindududo ko hin asin. Bisan orange, gindududo. Ay, atod Mylene. Pareho gud kita, ano, hiara han limon. Gini-snack an limon, an mga batan-on pa kita. Igindududo han asin. Asya kit han bata pa ak. Ngada ka high school. Basta han mga batan-on pa. Naisnak han limon nga bag-o nga buro. Labi na an mga hinog-hinog na. Ay, gusto ni inay, gatas siya, ha? Di ka pa ngani namamahaw. Ba, wara ngani mga bayabas. Nagatak han limon. Pero kon may-ada han guardabano, ba, asya da man ak inaaga-aga, guardabano. Idinudo da man asin. Ano ngunit nga mga Pinay, naobserbaran talaga it didto hit mga AFAM, ano? It ira mga asawa nga Pinay. Nabuburong hira nga igindudo it prutas hit asin. So, didto ha Hong Kong, kay damo man it oranges, eh. Oo, diri suko. Igindudo it asin, Atod Mylene. Happy break time, everyone. Mwah! From Atod Mylene na HK. Hilda Copio, "Hi, ate, watching from Borongan 1 District Office." Hoy, kumusta kamo dida? Happy break time. Thank you han amen, Atod Mylene. So far, asya pa la an nakinikita nga comments. Ay, from Baying Jennifer, "Happy break time po sa mga listeners at viewers." Thank you. Baying Jennifer, oy, may padugtong ngay-an ni extra. Nakatutok sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Memoryado ni Baying Jennifer. Amen and praise God from Ate Erlinda Rivera of Pasay City. Hoy, standby la kamo dida, ha? Kay nagtitikang pa la kita. 30 minutos an nakalabay han alas 3. Break anay para hin importante nga reminders. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ug nagpapadayon an aton Break Time Monday, May 18th episode. Padayon kami didi ngan hira Engineer Mark ngan hi Coach Eufem. Ito pa hi Chief Tech Joey. Iyo kahampang yana ha break time. Ngadto kita, Engineer Mark, hin special birthday greetings. Paki-flash dida han pictures nga igin-send ha aton. Ada na. May ipapabati ako, sabi ni Ate Inda, sa'yo na birthday. Birthday ng apo ko, anak ni Siley. Uy, hello. Yadto na, yadto na. Wow, sabay daw sa pagbati namin sa kanya itong pag-graduate niya sa school. Ayan. Earl Andre Rivera Magaliano. Happy, happy birthday, Earl! Ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Yehey! Happy birthday, Earl! Happy birthday to you. So, graduate hiya ha Polytechnic University of the Philippines, PUP, magna cum laude. Birthday to you. Bachelor of Science in Entrepreneurship. Ayun, yung nakapula, mama niya. Binata pa ito. Natrabaho sa Makati BPI Bank. Panganay ni Ma'am Siley. Hi! Hi! Congratulations, proud parents. And, yes, parents, si Ma'am Siley, tapos hi iya Lola Inda. So, iya mama, ityada, pareho la hira hin magbugto. Naka-red hin, red and black getup. Iya mama Siley. Inaakbayan han hataas kaupay nga ulitaw hi Earl. Ito. Happy, happy birthday to you. Uy, proud lola. Congrats naman, Ate Inda. Okay, asya adto an aton special birthday greetings. Ay la kamo pag-alang, bangin may mga palanat pa dida nga greetings. Diri la pang-birthday, kundi magin an mga congratulatory messages para han aton mga nag-graduate. Okay. Adi naman hin akon kinikita nga text message from Dolores. Nauran nga break time didi ha Dolores. Happy Bisperas yana didi ha Lunang. Aw, yana pala. An Bisperas sa Barangay 15, Dolores. Happy birthday. Uy, may-ada naman nagba-birthday didto nga side. Eh, hey. Happy birthday yana hiton ak sarili. Aw. Ay, Paul. Happy birthday! Tikang han bug-os nga break time, Dabarkads. Sugad man hiton kan Padi Junjun, anak hi Princess May Limbawan. Princess May Limbawan, dida ha Dolores, happy birthday. Aba, busy an birthday boy, Paul. Ate, It snack yana ngadi, pansit, spaghetti, sarongsong, bibingka, mapaso, marasa. Ay, nga Pilipino gud, ano, may na pansit, may pa spaghetti, may sarongsong, may bibingka pa. May-ada pa sliced bread, may-ada mataghom nga irinmon, ngan luto ngan hin mga sura. Ngadi dida. Happy, happy birthday sa mister ko. Ay, adi, adi, kan Jenny. Sa mister ko, he's 49 today. Wish ko, namin ng mga anak namin, good health and more birthdays to come. Hinay-hinay na sa bisyo, ha? Yadi, ha, totoo in, ginbabasa ko kan Jenny message kan iya mister hi Paul. Hinay-hinay na sa bisyo, ha? Kung kaya mo nang iwasan, sana iwasan mo na. Dahil mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. From Mrs. Jeneline, from our kids also, JP and baby Jinjin. Ayan. Bueno, ngadto na kita han aton first pahalipay. Sure naman, ano, han aton break time jingle. Ada na, Engineer Mark. Happy break time, Kuya Piping, Kuliko, and MJ. Sangkay pa nanginanuna, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Thank you, Kuya Piping. Ay, Ignacio Mobius, shout out ha mga taga Arunghol, Llorente, happy break time. China Cepeda Behar, watching from Novaliches, Quezon City. Uy, thank you. Kumusta kamo dida han mga Waray ha Novaliches, QC? Thank you, Gina, ngan pasige kita. An aton break time chika, ano it pa-high blood ha im? Ano naman dama it mga pahuhuwas? Pa-high blood kuno ini nga mga pasaway nga mga miyembro it pamilya. Mga pa gud. Di la usa. Okay, adi na an ak sinisiring, dinhi ha aton ha Pilipinas, an DOH o Department of Health, pinaagi han Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare, impormal nga nagkilala, nagrekonoser han duha nga specific herbal medicines para han ira scientific role ha pag-manage han mild high blood pressure. Take note, mild, ha, mild. Kumbaga, tala pa la nga naha-high blood, pwede pa adi nga duha nga herbal medicines nga aprobado hiton DOH, an lasuna nga han sambong. Ano it an sambong an Binisaya, an aton term han sambong, nga i-camphor man an scientific name han sambong. Ini nga lasuna nga han sambong in nabelong ngada han official list of 10 halamang gamot nga approved ha ilarom han Traditional and Alternative Medicine Act o TAMA of 1997. So, adi, an lasuna, ha siyensya, an medical studies ngan clinical trials globally, amo in nasuportar han kakayahan han lasuna pag-iban han blood pressure, pag-reduce, ano, han blood pressure. An active organic compound nga allicin. Allicin. Kon Tagalog, alisin. Pero ha scientific nga term, allicin, A-L-L-I-C-I-N, allicin. Asya ini an organic compound nga aada hiton lasuna nga iton iya epekto, natural vasodilator o vasodilator. Meaning, nabulig ini pagpa-relax ngan pagpahaluag han smooth muscles han blood vessels, dida hit at ugat, uugat, allowing blood to flow more easily. So, pinapahaluag an didto han sulod han ugat para makadaloy an dugo. Mas masayon an pagdaloy han dugo. Asya iton an organic compound nga aada hit lasuna, allicin. DOH approved indication. Ginagamit komo complementary therapy. So, padis hiya, no? Padis, complementary therapy para makabulig dida hit pagpahabubo hit blood cholesterol levels ngan makakontrol hiton mild hypertension. Ano man an pag-take hini na ano man, how it is taken, scientifically most potent iton ngin kinukonsumo nga hilaw or slightly toasted, sinasanglag hin tala o hilaw. An DOH amo in nag-iistorya nga an pagkaon hin usa ngada hin duha nga fresh cloves kahuman hit meal, sugad kunta kahuman hit paningudto, in nakakasuportar hiton blood pressure maintenance. Although iton commercial garlic supplements, may-ada man hini, ano, napapalit nga mga garlic supplements nga FDA approved capsules in Widely available. So, capsules na, may-ada ngay-an. Pero kay mas available man iton lasuna dida hit aton kusina. Gabayon da man, ano. Pero kon nadiri kay trabaho hit lasuna nga, maaram naman kita, ano, it baho hit lasuna. Kay niyan man ipapa-take in or pinapakaon niyan ngin kahamon hit meal. Kay pwede gad, ano, magtu-toothbrush ka. So, antes ka mag-toothbrush, maduom ka la anay han lasuna nga hilaw. So, asya ini, usa ini hadton ginkikilala mismo han aton mga health authorities, han DOH, nga herbal medicine. Pag-control han mild hypertension. Mild, ha? Diri an mga seryoso, mga ura-ura na hin kahagtaas nga sinisiring number hiton hypertension. Okay? Uy, lakdan iton atit sambong. Ay, oo, lakdan. Mapait. Ighuruwas man da man hit batok, di ba? Oo. Uy, nasiring da man hi Ate Inda, sambong, lakdan, bulan. Hoy, lakdan, bulan. Siya ngay-an it, Ate Inda. Lakdan, bulan it sambong. Ha aton naman didi, lakdan la hiya, no? So, lakdan bulan siguro ha mga Katagalugan. From Bahing Myra, busy na hapon. Uy, thank you, bisan busy, nakakasiling talaga hiya. Hello, thank you. Also, happy break time to Charmaine Caraga. Thank you for joining us again. Bueno, ngadto kita han sunod nga pahalipay. Paki-play dida, Engineer Mark, han bag-o nga haon tikang han oven ni Sir Doji Pumasin of Oras. Happy break time, Oras. Crying in the Rain. Wow! Adi pa naman tiuran didi nga side of the globe. Wow, siring ni Miss Myra, Crying in the Rain, para di makita na umiiyak ka, you should cry in the rain. Ay! Narangup na la hit uran, ta mga luha. Ay! Thank you, papuso, Miss Myra Grafil, para han Crying in the Rain. Guitar version by Kuya Doji Pumasin. Hey, adi na hin mga answers. Han aton break time chika nga para ha imo, ano it mga paha-high blood? Ngan ano naman it pahuhuwas? Nasiring didi hi Miss Myra. Wara ak ka-high blood, na-out of balance ak, out of my composure. Ay, when I lost. But now, when I was lost, but now I'm found. Amen. Thank you. Iba adto nga ka-high blood. Wara ngay-an ngani hiya ka-high blood. Na-out of balance la an iya puso. Ay, nga mga puso dida. Titinawa dida hi Miss Myra, ha? Adi naman hi Ate Inda. Hello, mga tagapagbalita, tagapag-aliw sa Radyo Pilipinas Borongan. Malipayon nga kulop ha iyo ngatanan. Luto nga, luto. Anay. Luto nga bugas, manok, bulad, damo pa nga iba. Sugad ha akon, diri na ako nag-iinura-ura hiton nga mga pampa-high blood. Bay kamo itinali. Ano to? Huli na ako, Ate Ruth. Ay, di pa masyado. Thank you, Ate Tutu, uy. Iginpapaiba na iton it luto, di ba? Hit mga seniors. Bulad, asya pa. Manok. It manok, pwede pa ga, ate. Basta iton nga, it iya la talaga white meat. Ayaw naman gud hita panit. So, it aba, ano aba? Aba hit manok, asya it dida. It nga dida hit dughan, madakmol nga unod, asya it pinakamaupay. Okay, thank you, ate. Thank you and amen. Dapat, sabi ni Baying Jennifer, gulay. Yan, gulay nga diri naman inaasinan kay sugad ta adi ta kaluyong umata. Nag-utan hi Coach Eufem hadto. Nag-uutan hiya han ginisa nga kukwa nga damo an bunay. Tara! Wara nag-aabat han rasa kay asin nga asin. Ano, ginlilinibak ta didi, Coach Eufem. Pero yana, di na it hiya nag-inura-ura. Basta kawarag ak pakakakaon han iya. Alagad kamarasa ko pagkinulawan an iya ginisa nga kukwa. Nakadto kami na duty ha Tacloban, han post Yolanda. Kay kadadagko han iya katiros. Asya man it tak maupay, dagko it katiros. Tas damo it bunay ngan sibuyas. Pero nagtatadihan ko na. Ano ba ini? Ano ba ini nga akon pagyakan yana? Asya kuno nga naglilinibak ka. Naleksyonan naman ini ni Coach Eufem. Naiba na it hiya hit maasin nga. Mami ka bisit utan, giasini. Ngay-an adi hi Kagawad Mirna Clarito Palina Sansulat. Hello, maupay nga break time. Ate Ruth, didi ha Sulat, madalumdom la. Sana umuran. Uy, nag-ampo para umuran. Kay mapaso hin ura-ura, tama, ano? Paki-greet na la kan Nanay Nene. Hi Nanay, it iya pagkaon, guti la nga luto. Mga utan naman ngan isda. Ayan, para di ma-high blood. Thank you, Nanay Nene, han pagpaangbit. Guti la nga luto, tas mga utan naman nga hin isda. Thank you, Kagawad Mirna. Happy break time, Nanay Nene. And from Aurora Apura, "Hi, Ate Ruth. Good noon." Good noon. Good afternoon. Watching from Barangay Siha. Happy break time ha iyo dida, Barangay Siha. Ay, ano pa? Thank you han pa-flowers, ha, Mirna. Ngan Myra, Miss Myra. Iniiwasan ang pagkain na nakaka-high blood. Kaya kapag tao, dahilan ng pagka-high blood, wag mo lang iwasan. Palayasin mo na. Nagtitinawa la hi Miss Myra nga answer, ha? Kay kun tawo ngani kuno it pa-high blood dida ha im, ayaw la iwasi. Layas. Palayasa. Ayan, nabasa ko na an iyo mga paangbit. Uy, adi, Andy han Tubabao, Andy Balibalos. Maupay nga madalumdom, este. Happy break time, Ate Ruth, ngan happy break time, Isla han Santa Monica, Oras. Ay, which reminds me, maupay na la, Andy. Nahinumduman ko. Happy break time didto ha Barangay Katumsan, ha Arteche. Labi na ha Lupiga family. Manta, nakadalikyat kami han tikakulop han Sabado. So, nakapag-overnight kami didto ha Katumsan. Kaupay didto ha Katumsan. Maghiyom-hiyom it mga people. Happy break time ha Katumsan, Arteche. From Conrada Angelica, ma'am, pwede manawagan? Sige. Sige, i-type na la dida kon aada ka, ha? Ada ka pa, Angelica Conrada? Idiretso na la an pagpanawagan, ipaki-type. Uy, celery, nakakababa din ng high blood, sabi ni Baing Misay. Celery. Pwede, ano, celery. Dahon man damit hiya nga matiharang hin tala, di ba? Isinusun-od hit mga pansit dida. Ngan iba pa. Okay. Adi pa, an usa han Lasuna is, ano to? An siring ni Ate Inda ngan hi Baing Mylene, Atod Mylene, sambong. Lakdan, o, lakdan. So, an lakdan, usa pa nga aprobado hit DOH nga herbal medicine. Sa siyensya, while primarily popular or famous iton sambong como premier anti-urolithiasis treatment para hit pag-breakdown hit kidney stones, sambong also functions scientifically as a natural diuretic. It encourages the kidneys to flush out excess water and sodium from the body through urination. So, pinaagi hiton pag-iihi, ano, it sambong, kon aton iniitos, iniinom, in nakakabulig hit at kidney pag-flush out hit mga sobra nga tubig ngan asin. By lowering fluid volume in the bloodstream, nakakakuan na hiya, nakakapahabubo hit blood pressure. DOH approved indication, indicated for fluid retention and mild or secondary hypertension. So, how is it taken? Pwede hiya himuon nga tsaa it sambong by boiling fresh chopped leaves. Dida hit mga 10 to 15 minutes nga pagpakaladkari. Pero, tungod hiton istrikto nga medical validation, gin-manufacture na ini, ginhimo na nga sugad medisina na, di ba? Ada na. Nahihibaligya na hiya. Sold in local pharmacies as standardized 250 milligram and 500 milligram tablets. So, may-ada na mga tabletas, yana. Para eksakto it sukol. Ayan. Uy, ay, oras na man ini. Wait lang, ha. Di pa napalanat. Uy, sangkay Andy Balibalos, hala daw pagtikang hin siday. Uy, oo nga. Ala, nailiw na kita hin mga siday. Nasiring naman hi Andy, "Natigdaan ak ha im madam." Natigdaan han pagtagasiday. Sige, alalay la. Niyan la in may-ada ha mood ngan inspirado. Nahihigimata ang Waray ko. Awa, oo, nagbabaton-baton na in hira ngay-an dida ha FB hit mga impromptu siday. Pagpakita ngay-an mga paragsiday. Mga talented ta nga mga ka-break time, hi Miss Myra ngan hi Andy Balibalos. Listo hi Andy, ano, hit siday. Ala, last piece anay kita. Oo, mag-last piece kita. Adi ngay-an ha akon. Wara didto kan Engineer Mark. Okay. Arts Giakayan. It's break time! Bueno, dinhi kita natiklop na. It's break time! Oy, tapos na. Andy, nasiring hi Atod Mylene, Sir Andy, nag-eskwela ka ba ha DNHS? Parang pamilyar imo name hit batch 97. Ay, asya naman it taktigo. O, alumnus gihap ini hi Sir Andy ha DNHS. Okay, dinhi kita natiklop na han aton break time pan-Lunes. An ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, Coach Yufin Bona Jr., ngan Engineer Mark Gagua. Kaya kan iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Maupay nga Lunes, mga kalop. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga takna, kabarangay. Adi na naton mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Serbisyo Caravan 2026, gindara han LGU Maslog direkta ha katawhan han Barangay San Miguel. PRO 8 Press Corps nagpartisipar. Ha usa na liwat nga makasaysayan nga okasyon, utro nga iginpakita han LGU Maslog in tinuod nga serbisyo publiko, pagkaurusa, ngan may paghatag hin importansya ha mga residente. Ini in pinaagi han malangpuson nga paglansar han 2026 Serbisyo Caravan ha Barangay San Miguel niyan han Sabado, Mayo 16. Ini in iginpatuman ha ilarom han boses ngan bisyon ni Mayor Septimio Santiago. Pulong niya, ini nga caravan in usa han mga nangunguna nga programa han munisipyo, basi masiguro nga waray komunidad an mahibabayaan ngan an mga importante nga serbisyo han gobyerno in maabot tubtob ha pinakatay-aw nga komunidad han katilingban. Ha nasabi nga okasyon, magdirudilain nga serbisyo an natagamtaman han mga residente han Barangay San Miguel. Tikang ha opisina han mayor, nakabenepisyo an katawhan hin libre nga medical consultations ngan may libre nga medisina, social assistance para han mga nangangailangan, agricultural services para han mga parauma, sugad hin libre nga gahi ngan abono, ngan pagdistribuir hin school supplies para ha mga estudyante ngan food packs naman para ha kada pamilya. Nagin kasugbong han nasabi nga aktibidad an opisina han Bise Mayor ngan Legislative Services Office ha pamumuno ni Vice Mayor Zacaria Santiago, nga nanginano pinaagi han paghatag hin dugang nga food packs para han mga panimalay ngan hygiene kits para ha mga kabataan, usa nga buhat nga nagdara hin paglaom ngan pag-ataman ha komunidad. Pinakusog an serbisyo caravan pinaagi han partisipasyon han iba-iba nga ahensya. Ikinalipay han LGU Maslog an presensya han PRO 8 nga pinamumunuan ni Police Brigadier General Jason Capoy, nga ginrepresentaran ni Regional Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Analiza Armeza, kaupod an Regional Medical Team, Provincial Medical Team, ngan PRO 8 Press Corps nga nagdumara han mahinungdanon nga Operation Tuli Care ha 26 nga kabataan, ngan iba pa nga outreach services para ha mga taga San Miguel, lakip an distribusyon hin bags and school supplies, snacks, nga nagdumara gihap hin mga pauyas nga nagparisyo han okasyon. Dako gihapon an nagin kontribusyon han 52nd IB Bravo Company han Philippine Army nga nagbantay han seguridad dungan han paghatag hin libreng gupit ha mga residente. Samtang, Eastern Samar Police Provincial Office pinaagi han 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, sugad man an Maslog MPS ha pamumuno ni Police Captain Ruben Caspe, an nanguna han pagmantener han kamurayawan ngan kahapsay han bug-os nga aktibidad. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ay iba pa nga balita, House Committee on Basic Education and Culture, gintatalakay an mga balaudnon para ha mga magturutdo eskwelahan. Nagdudumara yana Mayo 18 hin deliberasyon an House Committee on Basic Education and Culture nga pinangungunahan ni Representative Roman Romulo, may kalabutan ha pipira nga mga igin-uundong nga balaudnon nga nagtutuyo pagparig-on han sektor han edukasyon ngan kaupayan han mga magturutdo. Lakip ha gintatalakay han komite an House Bill 4531 nga iginsumiter ni Representative Christopher Sheen Gonzales han Lone District han Eastern Samar nga nagtutuyo nga himuon regular ang kada tuig nga World Teachers' Day Incentive Benefit para han mga pampubliko nga magturutdo ngan dugngan ini ngadto ha 3,000 pesos. Lakip liwat ha agenda an House Bill 4532 nga iginsumiter ni Congressman Gonzales nga nagtutuyo bag-ohon an ngaran han Samar National Pilot Opportunity School of Agriculture ha bungto han San Policarpo, ngan himuon ini nga San Policarpo National High School of Agriculture. Naghatag liwat hin briefing an Department of Education may kalabutan ha implementasyon han three-term school calendar ngan Learning Recovery Program han ahensya. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan naman nga balita, pinangunahan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an panhahatag hin financial assistance ha mga napili nga presidential scholars ha siyudad han Makati kangina han aga. Samtang DA, mag-iistrikto ha monitoring ha price cap han imported rice. Publiko gin-aaghat han PNP magin kalmado kasumpay han pinakaurhi nga insidente ha Senado han una nga semana. Naapelar an Philippine National Police ha publiko nga magpabilin kalmado ngan likian an ano man nga hurob-hurob kasumpay han nahinabo nga panmusil o bubtuhan didto ha Senado han una nga semana. Ha usa nga pahayag, nagsiring hi PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. nga pagkayana binabaha hin mga teorya ngan espekulasyon an social media, sugad man an iba pa nga platform mahiunong han insidente. Ug ha langyaw nga labnasan, an mga Cubans amoy nagaandam para o kontra hin invasion ha ira pagsabot nga hi CIA Director John Ratcliffe han Amerika amo in mabisita ha Havana yana nga semana sakay han eroplano nga may-ada pirma nga United States of America, ngan nakapahataas ini han tensyon ha mga Cubans. Hi US President Donald Trump amo in binalik na tikang ha China, pero waray sinisiring nga Iran breakthrough. Ato nga pakipagkita han Chinese leader nga Xi Jinping. Samtang an World Health Organization amoy nagdeklarar hin global health emergency pagkatapos nga may-ada walo nga kaso nga kinumpirmar han laboratoryo pagtaga Ebola virus. Ngan may-ada da man 80 nga suspected deaths o pagkamatay hin gintatahapan an kawsa amo an Ebola virus. Tungod hini, an World Health Organization amoy nagdeklarar hin global emergency pagtaga Ebola. Ug katapusan nga balita, an kanan North Korea Naegohyang Women's Football Club amo in inabot na ngadto ha Incheon International Airport ha South Korea para umapi han kanan Asian Women's Champions League yana nga semana. Ini nagtitigaman han kanan han syahan nga higayon in more than 7 years han kanan North Korea team nga umapi, makig-compete didto ha South Korean soil. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.